Owaabanza kuhandiikwa n'orikujwekyera Kinkizi West omu ishengyero, James Keberuka kandi yaagira ngu amaani naaza kugateeka aha kuhikiiriza engyenderwaho ya NRM hamwe n'okutunguura eby'oburambuzi omuri Kanungu. Okurwanisa obworo omu maka. Ekyo nrm yakitandikire kandi major champion wakyo ni President waitu Museveni. Ekirikumanyisa wateerera Kaberuka okateerera President nooba nohikirira akubinga obworo. Nimbaraganisa abanyakanungu, ninza kubakorera buri kimwe kyona ekirikubasika. Ebyaremirwe kukora byona egi myaka 20, timwatuma mwayehikira Karungi Rusi ndi hanuya. Abandi abahandiikwa harimu omunyamakuru Allan Mark Tabaruka hamwe n'owa PFF Nuwamanya Benedicto kandi boona baagira ngu beehaireyo kureetaho empindahinduka obwo barikurwanisa obworo n'eibura ry'emirimo omuri Kinkizi East abantu ku baraabatoorane. Abanya-Uganda na n'abanyakinkizi buriijo nibashashura emishoro kwonka gavumenti eriho emishoro egyo terikugikozesa gye. Kimwe aha kigyendererwa ekirikungarura omu kushaba akaruru ka Kinkizi East n'okureeba ngu twagaruka ahansi aha meeza twateisa oku tushemereire kuba nitukozesa emishoro yaitu ei turikushashura. Eky'okubanza kya byona, Kinkizi East obwire obw'ebishuba, obwire bw'okubugwa abeebembezi bwahwayo. Eriizooba twaba turikusayininga okutandika omurembe omusa. Omu gandi makuru, abantu 28, Rukungiri Munisiparite eine bana, Rubabo eine mwenda, Rujumbura eine ikumi n'abakazi bataano abaraahayane. General Henry Tumukunde oyetsimbire aha ntebe ya munisiparite oine ebendera ya NRM yaashaba abanyarukungiri kumuteerera akabashakira akasiimo owa Purezidenti Museveni ahakuba nibo baine abantu baingi abaagiire omu kishaka kandi abarikusingayo kumuteerera akaruuru. Omwanya gwaitu ogu gukahagira Purezidenti omwanya muraingwa nigwo gwabandize kumuheereza akaruru ari owa UPM. Twaija twagira n'okumukurata omu kishaka twakorayo omurimo muhango. Mbwenu eshaaha niyo egi turiyo nitweta ngu buzimazima tutungye obuhwezi kuruga omu Central Government. Ndenda kuhamiza abanyarukungiri ntaine bwoba kandi ntaine kutiina ahabw'okuba emikorere yangye baragimanya kurungi ahabw'okuba nkaba nabaireho memba wa paramenti ahabwa Rubabo County nabaasa kukorera constituency egyo na wahikayo orareeba entunguka eri Rubabo. Mathias Mwesigwa Rwabugumi oine ebendera ya NRM ahabwa Rubabo yaagira ngu nayenda kuza omu ishengyero kurwanira oruguuto rwa koraansi rwa Kisiizi, amarwariro n'amatendekyero g'eby'emikono. Abanyarubabo mwena mugire obwesigye n'amatsiko n'obuhame obu mwaza kuronda Rwabugumi kandi ari omwebembezi omukugu orikumanya eky'okukora. Ebizibu byaitu nka Rukungiri munisiparite nimbimanya, titugira irwariro nka Rukungiri yoona, titugira nguuto, munisiparite egi teine mashanyarazi, teine maizi, mbwenu ebyo byona nibitushaasha. Honarebo Nabbosi Namanya oyesiimire aha ntebe y'omuny'eishengyero ahabwa Rubabo kandi ogirimu aha kakongi ka PFF yaagira ngu baamuteerera akaruuru naija kurwanirira amazima n'oburingaaniza ebirikushagika entunguuka. Amazima n'oburingaaniza n'ahi okuburaho dooti emwe omanye ngu services zabura kandi titukwetenga bingi munonga. Abantu nibatwendamu bikye ebirabahisa aha bingi.